La salud con el Hospital Recoletas. Y como cada martes, por supuesto, hablamos de salud con el Hospital Recoletas y en esta ocasión vamos a hablar de los dientes, de cuando nos rechinan, nos crujen, lo que técnicamente se conoce como bruxismo. Y vamos a ver cómo lo podemos corregir. Para ello, pues tenemos una semana más con nosotros al cirujano oral y maxilofacial del Hospital Recoletas, el doctor Joel Josi Otero. Joel, ¿qué tal? Muy buenos días. Hola, buenos días, Raúl. Encantado de saludarte un martes más para que nos hables de este problema que seguro comparten muchos de nuestros oyentes, en algunos casos igual preocupados, ¿no? Porque les ocurre esto y cómo se puede corregir. Cuéntame. Sí, efectivamente es un trastorno muy común que afecta a una gran parte de la población y consiste, pues eso, como tú lo has descrito, ¿no? Básicamente en apretar de forma inconsciente la mandíbula y en la noche muchas veces se rechina. No siempre se rechinan los dientes, pero en muchas ocasiones así sucede. Y esto, pues bueno, tiene el problema de que trae un desgaste a nivel de los dientes, del esmalte, y luego repercute pues en dolor, en la articulación temporomandibular, que puede llevar a acelerar el desgaste que tiene esta, y luego también en los músculos de la masticación, lo que sería pues como vendría a ser técnicamente un síndrome miofacial, ¿no? Que es el dolor en ciertos puntos de la musculatura facial. El origen de este tipo de patología se desconoce con exactitud, pero bueno, se asocia mucho al estrés y cada vez lo vamos teniendo más en nuestra sociedad. Bueno, hay distintos métodos, me imagino, que se puedan intentar tratar para corregir esta situación. Por ejemplo, una férula dental. No sé en qué consiste concretamente y cómo beneficia al que sufre este problema. Claro, pues eso es. Cuando uno viene a consulta, pues los primeros son las medidas generales, analgésicos, reposos, antiinflamatorios, para que el paciente reconozca que esto es una patología como cualquier otra que podemos tener en la zona lumbar o en una rodilla. Y luego, después que vemos al paciente, generalmente se estudia la oclusión, cómo están los dientes, en qué circunstancias se encuentran y si hay que hacer o no algún tipo de rehabilitación. La férula suele ser muy útil y generalmente, pues yo creo que más del 90% de los casos es una férula que va encajada en el maxilar superior, es una férula rígida. Hay distintos tipos de férulas, pero la que mejor nos viene en mi experiencia es una férula rígida con una superficie oclusal lisa. Significa que los dientes todos muerden a la vez. Cuando uno mastica están todos los dientes, no tiene una superficie y que es un poquito altita atrás, porque esto lo que hace es distender los músculos y descansar la articulación temporomandibular. Suele venir muy bien, la recomendamos que se aplique en las noches de forma progresiva, porque al principio el paciente nota pues una sensación de cuerpo extraño en la boca, hay que irse adaptando a ella, pero claro, alivia mucho la férula. Y muchos de nuestros oyentes quizás han oído hablar de la posibilidad de utilizar el Botox para su tratamiento. No sé si es eficaz o no. Sí, pues mira, el Botox yo creo que lo usamos prácticamente a diario en la consulta y cada vez va ganando más aceptación. El Botox o la toxina botulínica, pues lo que busca es relajar de forma dirigida ciertos músculos de la masticación para, en consecuencia, tener una relajación o disminución de la fuerza de masticación. Entonces, pues es un procedimiento que se hace en consulta y en determinados casos pues viene muy bien, y lo que hace es durante una cantidad de meses relaja esta musculatura y el paciente pues se siente mucho mejor y hace menos fuerza. Seguro que, doctor, muchos de nuestros oyentes se han sorprendido también con que el Botox pueda ser una solución para este problema, el bruxismo, que es lo que hemos tratado en esta jornada de hoy, cómo te crujen los dientes, rechinan, pues todo esto también tiene solución y lo hemos aprendido en esta ocasión de manos del cirujano oral y maxilofacial del Hospital Recoletas, el doctor Joel Josi Otero. Doctor, como el martes pasado, le agradezco que haya estado con nosotros, aprendemos mucho con usted. Gracias, un abrazo, buenos días. Encantado siempre. Gracias a ti, Raúl. Hasta luego.